Chamar ha Mari a noa div blac'h yaouank, ur c'houblad merc'hed a-zoare, merc'hed faro, desket mat e skolaj an Ursuline e Montroulez gant ar seurezed du. N'eo ket ar seurezed oa du met gwisket du e oant. Nevez dimezet e oant. Dimezet gant daou vilisin yaouank pedet gant o merc'hed da zont d'ar pardon evel-just. Friko oa gant Mari. Traoù mat, forzh pegement, soubenn vermisel, vioù mimoza, jambon macédoine, kig leue hag gwin mat war an daol. Hag evit echuiñ gant ar c'hafe hag ar peñs-savoa, ur banne hini kreñv, hini kreñv d'ar wazed, hini dous d'ar merc'hed. Pa oa echu ar pred, Chabar a fellas dezhañ mont da solier d'ober un tamm kousk. Mari hag ar merc'hed a en em laka da zistaliañ. Goude bezañ arc'hantet ar baotred da vont d'ober un dro-vale. Plijadurusoc'h e vije flapat etre sozeier pa vo ket a wazed e silo. Setu an daou vreur-kaer da redek war-zu stêr Pount-ar-Roz. René war e pelec'h emañ ar stêr-se. Erruet goustadik sell war ribl ar stêr, deut soñj dezho d'ober un tamm tan, amzer en oa. A-vec'h ma 'noa astennet o divesker e welen tont war-zu Indo un den. Un den na kozh na yaouank, war e 50. Hag e dostae en ur chilgammañ. Ha neuze, paotred, un tamm tan a zo a lavar dezho. Ya avat, e tiskouezañ emeomp. Hag an den da genderc'hel gant ar wenojenn hep en em zistreiñ. Hag en ur chilgammat muioc'h-mui, daoubleget. Pa eo troet da guzh, an daou vilisin ne choment ket pell dilavar. Feson a lavar an hini koshañ. An den-se, me soñj, a zo nevez bezañ bet operet. Ya, a gendalc'her kaer. Me soñj eo bet operet nevez zo. Ouzh e lez dezho. N'eo ket hervezomp da he lez kleiz. Al lez dezho a lavaran. Al lez kleiz evit dinec'hiñ, divizout a ren da vont war-lerc'h an den e soñjal goulenn digantañ e pe du eo bet oberet. Pemp munut goude en deus tapet ar paotr ez eo ket buan. Digarezit, aotrou, a lavaront dezhañ. Ur bariadeg a zo etrezomp. Ha c'hwi a c'hellfe, mar plij deoc'h, dispartiañ ac'hanomp. Ya, ha petra a c'hellfen ober evidoc'h? War bro-kaer amañ a lavar c'hwi a zo bet nevez operet en tu dezho, ha me a soñj oc'h bet operet en tu kleiz. An den a chom mantret, evel mut. Ha marteze ne peus ket intentet mat. Ar pezh a deus lavaret deoc'h. Oh, yo! Indetet mat am eus. Met c'hoant c'hoarzhin a sav din. C'hoant c'hoarzhin? Ha perak? Faziañ, gwell faziañ a reer ho-taou. Met n'on bet o pere nag a-bell nag a-dost. C'hoant 'peus gouzout? Me soñj gouzout e pelec'h emañ an dalc'h ganin. Me zo vont da lavaret deoc'h. Deuet on da bardon Sant-Milio e-giz ma deuen bep bloaz, pedet da zebriñ lein gant va vaeron kozh ha va zintin Chann. Lein disheñvel 'm eus bet ganto. Gwin disheñvel divontet gant va vaeron, Grab Fleury. Vit lavaret deoc'h, ar wirionez, n'eo ket ur c'horvad 'm eus graet, met un treuzkorvad. Pa omp savet deus taol, div eur 50 a oa, Tintin Jean 'oa mall dezhi mont da Ouspiroù. Va vaeron da benn Abergolo ha me da red treuzek an draoñienn da ziwaskañ. Start e oa va jiletenn, distignet em boa va zenturenn. Poan gof a oa krog ennon, gwashaat a rae ar boan. Dalc'het em eus, stourmet em eus ken ha posupl, met ranket em eus diskargañ ha lezel ur mellad brammat ennon. Ya, siwazh. War-lerc'h ar bramadenn ez eus deuet traoù all. Ur bern traoù all. Ha c'hwi 'gav deoc'h eo aes bale digant pa vez leun-kozh ho bragez?